wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda 'abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Isra Rasulullah sekaligus menyambut bulan suci Ramadan. Muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya termasuk dados golongan umat Kanjeng Nabi kang angsal syafaatipun awit dunya sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ketemu bebarengan kula lan panjenengan sami ngeling-eling peristiwa besar perjalanan Kanjeng Nabi saking Masjidil Haram nuju Masjidil Aqsa. Masjidil Haram ana ning wilayah Mekkah, Masjidil Aqsa ana ning wilayah Palestina. Umume manusia pada waktu zamane bakal mangkat sing Masjidil Haram mang Masjidil Aqsa numpak onta iku paling cepet 40 dina. 40 dina. Bareng Kanjeng Nabi mangkat sing Masjidil Haram mang Masjidil Aqsa ning tengahing wengi beli dedinaan, beli wewulangan, beli meminggon. Bahkan ana riwayat kan jelasaken Kanjeng Nabi mangkat Masjidil Haram Masjidil Aqsa bahkan nanjak Sidratul Muntaha mustawa balik maning tekan genai ibarat peturun kang lagi digelelengi iki digerayang di masih anget. Saking apane? Saking cepet. Kenapa perjalanannya Kanjeng Nabi tengahing wengi Masjidil Haram Makkah meng Palestin bulak-balik begitu cepat? Hari kita mangkat singarahan jam 8 tekang kene jam 20 menit takumu. Ya, Kanjeng Nabi mangkat Masjidil Haram Masjidil Aqsa ora tutup sewengi, ora jam-jaman, bahkan digerayang peturone masih anak. Maksudnya itulah ketika Allah Subhanahu wa ta'ala yang memperjalankan manusia di dalam kehidupan, maka tidak ada kata lama, tidak ada kata suwe, tidak ada kata angel. Kapan? Nalikane Gusti Allah sing pengen. Jadi kita urip angel karena mungkin duduk pengene Gusti Allah saking pengene kitane dhewe. Contoh aja kan, ya contoh sing ngawit bengen kita pengen sugi sampai sekian beli sugi. Kenapa? Karena sampeyan sing kepengen Gusti Allah durung kepengen. Jadi sesuatu yang hebat adalah ketika keinginanmu sesuai dengan keinginan Allah Subhanahu wa ta'ala. Priwet ya kang carane, maka carane aja kakin kepengenan. Biarkan keinginan Allah Subhanahu wa ta'ala yang akan berjalan di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Maka ya kudu belajar dan mengkenen ki enteng kecape abot
sanggane. Iya kita pengen mengikuti kepengenane Gusti Allah. Yang Gusti Allah wis nyeret gula lan panjenengan sami kongkon manjing masjid, kongkon tekaning masjid, ya beli dongol. Nggih mboten? Iya, padahal masjidnya barok lagi zaman masjid ado mah alasan ado cekang masjid kini ngadepan mata. Ya ternyata beli dongol ana wong itu. Wis bisa jadi gulati maning senta meneng apa wis. Ya makanya perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kenapa diperingati adalah sebagai pelajaran kanggo kita umatnya. Kalau Allah yang memperjalankan, kalau Allah yang menginginkan, tidak ada kata susah, tidak ada kata sulit. Makanya masjid gage dadi alhamdulillah cepet dadine. Kenapa? Karena ini adalah bukti kepengenannya Gusti Allah. Sampeyan kan sering dalam masjid bertahun-tahun mau anak pondasi kenapa? Karena bisa jadi itu bukan keinginan Allah, tapi keinginannya panitia karena kesirian karo masjid tangga. Tersering terjadi di dalam kehidupan gula lan panjenengan sami. Kang katone ibadah ternyata kuwenku kerja, kang katone kerja ternyata itu adalah ibadah. Apa sih kang bedane antara ibadah karo kerja? Ya sebenarnya mah bedane ki simpel Pak. Lebandi kang bedane ku sapa majikane. Maksudnya bakal sampeyan menggawe karena Gusti Allah sing dadi majikan Gusti Allah, ngarep-ngarepe bayaran saking Gusti Allah. Apapun yang kamu lakukan dicatat dalam jurnal ibadah. Tapi apapun yang kalian lakukan ketika orang ngarepaken balasan saking Gusti Allah, maka itu adalah kerja. Simple, majikannya siapa? Ya kita sembahyang baik, ya serupa sembahyang baik, amite apa? Ya lillahi ta'ala, ya cangkeme ngomong lillahi ta'ala. Lu maksudnya yang ternyata gelem sholat sembahyang, gelem sholat wiridan, gelem sholat zikiran, gelem sholat apa, gara-gara digebrak-gebrak mantri bangsa, gara-gara diudak-udak bang emok kan. Jadi sholat yang ibadah, sholat yang sembahyang kula lan panjenengan sami lillahi ta'ala, tak pengen nyaur utang, pengen nyaur. Makanya akeh kang katone kerja ternyata kunku ibadah, kang katone ibadah ternyata kunku kerja. Maka belajar dari perjalanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Para ulama ada yang berpendapat bahwasanya perjalanan Rasul itu adalah sebagai hiburan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena pada waktu pun tekanan luar dalam kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terjadi, ditekan ning musuhe, wis karuan ditekan ning musuhe. Ternyata orang yang selama ini membela Rasulullah meninggal dunia, mamangnya meninggal, ya istri yang membela beliau juga meninggal. Secara kejiwaan Rasulullah sangat tertekan. Makanya diangkatakan ning Gusti Allah. Itu ada sebagian ulama yang berpendapat seperti itu. Tapi perjalanan Rasulullah juga adalah petualangan intelektual, petualangan ilmiah. Untuk apa? Untuk diperkenalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada para nabi sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Supaya apa? Supaya Rasulullah belajar bukan hanya dari bacaan, tapi belajar dari orangnya langsung. Belajar pada orangnya langsung Kanjeng Nabi mah ketemu karo Nabi Adam ning langit pertama, ning langit kedua ketemu karo Nabi Isa alaihi salam, karo Nabi Yahya, langit ketemu karo Nabi siapa? Nabi Yusuf alaihi salam, langit kepapat ketemu karo Nabi Idris alaihi salam. Jare siapa aja ya kali dilem ning berjanji.
Summa usriya bi jasadi yaqdata minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Terus wa ra'a fis sama'il ula Adam, ning langit kang pertama Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam. Untuk apa? Belajar langsung karo Nabi Adam, belajar langsung karo Nabi Isa, belajar langsung karo Nabi Yahya, belajar langsung karo Nabi Yusuf. Maksudnya Rasul mengajarkan kepada kita umatnya bahwasanya betapa pentingnya sanad keilmuan di dalam kehidupan. Maksudnya bakal belajar aja sing bukune bae, minimal kudu ketemu karo wong sing duwe bukune, minimal ketemu karo santri-santrine, minimal ketemu karo wong sing belajar kitab mau nyambung ning sanad. Kenapa? Karena ketika kula lan panjenengan sami belajar kitab, belajar teks tanpa bertemu dengan santri-santri yang pernah belajar kepada orang yang membuat teks itu, maka akan banyak kemungkinan terjadi kesalahan penafsiran. Makanya perlu sing aran ke guru ku langsung karo wonge. Ya aja pun ke guru beli menguang ke guru ning HP nemokaken Syekh anyar arane Syekh Google. Akhirnya salah tafsir, salah terjemah. Ya, yang terjadi munculnya Islam radikal itu dari mana? Dari orang yang belajar tanpa guru. Sehingga salah menafsirkan ayat, salah mengartikan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala di dalam kehidupan. Tapi kalau kita bisa bahasa Arab menjekang, bisa memahami Al-Qur'an, apa benar bakal wong wis bisa bahasa Arab bisa paham dengan Al-Qur'an? Benar? Benar? Ora bener. Loh, masa jekang so? Kalau memang iya orang yang pinter bahasa Arab kemudian bisa memahami Al-Qur'an. Wong Saudi Arabia ku bahasane bahasa Arab. Paham beli ning Qur'an? Beli akeh sing beli dadi kiai ini. Iya. Wis contoh gampang ning Batang Sari, ana beli sing ilok dadi TKW ning Arab. Akeh pinter beli bahasa Arab ya. Pinter nyacak baik lain anta. Yo, ana masyghul, isra al-qahwa, keren banget bahasa Arab. Pinter, payen Quran, paham lu. Berarti bahasa Arab saja tidak jaminan untuk bisa memahami Al-Qur'an. Lalu bagaimana cara memahami Al-Qur'an? Harus dari orang ke orang, dari kiai ke kiai. Oh, kok begitu jekan ya? Iya. Kalau tidak begitu, yakin susah untuk memahami Al-Qur'an. Makanya cara pengajarannya wong tua kula lan panjenengan sami supaya bisa langsung dari orang ke orang menggunakan sebuah tulisan yang tidak pernah ditemukan di negara manapun kecuali dalam kehidupan bangsa Melayu. Tulisan apa jang? Kula sering niteni dalam kehidupan kula lan panjenengan sami, tulisan yang tidak dikenal di dunia dan tidak ada yang tahu adalah tulisan miring. Tulisan miring ya? Iya. Maksudnya kalau orang sehebat apapun ilmu agamanya tapi bakal beli bisa tulisan miring, saya menyatakan belum layak untuk menjadi kiai. Syarat menjadi kiai bisa tulisan miring. Kenapa? Karena tulisan miring ini di tanah Indonesia satu-satunya apa? Sebuah cara untuk bisa memahami ajaran agama Allah Subhanahu wa taala, baik itu Quran atau kitab-kitab yang lainnya. Dan Anda tidak akan pernah menemukannya di tanah Arab. Yo, di wilayah Jazirah Arab mangsa ketemua ana nening tanah Melayu, Indonesia, Malaysia dan sekitarnya. Sejene langka. Maka lihat saja, semakin tulisan ini hilang, maka semakin kiai itu hilang. Bahkan tulisan miringnya hilang, yakin kiai ini gadangnya hilang.
Tulisan miring apa dia? Karena bakal belajar ke alhamdulillah. Tulisannya kan miring. Utawi sakehe puji lillahi iku tetep kaduwe Gusti Allah Rabbul Alamin kang mengerani alam kabeh. Ki bakal beli bisa tulisan gini wis beli pati ngandel jen kun kiai. Kenapa? Karena tulisan ini yang menjadikan orang itu paham dengan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena belajarnya langsung dari orang ke orang, bahkan belajar dewek dari kitab-kitab dewek, akhirnya kacau. Sekarang ya sekian kiai-kiai hebat dadinya dikafir-kafir akan di bid'ah akan dianggap kiai ini berar, dianggap kiai Syiah. Kenapa? Si ngomong siapa? Ternyata si ngomong sing beli kenal karo tulisan miring. Nggih betul. Nah iya tapi ya kalau saya sendiri nggak aneh. Kenapa aja? Karena memang perkara ini terjadi bukan hanya sekarang. Sejak kapan? Si ngawit zamannya Kanjeng Nabi. Jangan begitu anak kiai dikafir-kafirakan, disesat-sesatakan, dikritik. Ini menengah bahaya. Zaman yang sampian tingkatnya kiai. Nabi dia pernah dikritik. Nabi. Kapan? Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membagikan rampasan perang pada waktu Fathul Mekah, ya kan, Kanjeng Nabi bagiakan rampasan perang. Ternyata Kanjeng Nabi cara baginya beda. Ya, sing Islam mas, ternyata orang uli. Sing nembe Islam, ana sing muli 100 wedhus, ana sing muli 40, ana sing muli 50, ana sing muli akhirnya ana sing protes. Ya Muhammad Muhammad encang bagi ku sing adil. Kanjeng Nabi ngelonggop siapa menusane bocah ini. Iya, Kanjeng Nabi sampai heran, siapa menusane kang wani protes kita. Sampai Kanjeng Nabi mengeluarkan kata-kata kasar, waiha. Apa ya lamun bahasa kene Mas yang muni cerongo ya. Iya, waiha, aja kenen. Maksudnya sing bener, jangan begitu. Waiha yang luwi parah daripada jangan begitu, Pak. Iya, waiha man a'dalu minni fi dini. Siapa kami lebih adil ketimbang isun? Jarakan jangan. Kenapa saya membagikan seperti ini? Karena ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya bocah bau leos. Begitu ngeleos Kanjeng Nabi wasiat ning para sahabat, saya khruju min di hadhil ummah. Awas hati-hati benjang bakal mertu turunan sing menusa kayang konon orang-orang yang pandai membaca Al-Qur'an, tapi mereka membaca tidak lebih dari sejengkal dari mulutnya. Pinter maca Qur'an, bakal ngaji kola maning sampai tekan prakak kola dikurasi. Iya, bakal dodok bismillahirrahmanirrahim, kaget astagfirullahaladzim, maning masya Allah, cangkem memang islami banget gitu loh. Iya, kejadian seperti itu sudah diramalkan oleh Rasulullah. Hati-hati, nanti keluar dari golongan anak turunan manusia itu orang-orang yang pandai membaca Al-Quran, tapi mereka tidak punya akhlak di dalam kehidupan. Kenapa? Karena bacaan Quran yang lewat tenggorokan, beli dianjing naning ati, beli dianjing naning pikiran. Qurannya hanya sekedar untuk menghantam orang lain di dalam kehidupan. Menurut ayat ini siraki kafir ki, sesat siraki, neraka dua di Quran kumbo nempilingi wong. Iya, menurut Qurannya begini, menurut hadisnya begini, kamu tuh sesat, kamu tuh neraka. Ya akhirnya ki neraka, apal banget kebocakin dalam neraka. Iya, apa sering bolak balik mana kebocakin. Nah iya, sampai tekan ana wong zikiran. Wong lagi zikiran dianggap sebagai aliran sesat, sampai takkan kiai ini dibacok. Kejadian winginane ning Dermayu, kiai lagi wiridan. Apa? Ternyata motifnya apa? Dia menganggap orang zikir itu sesat, membawa kaumnya ke neraka, maka pantas untuk dibunuh. Wis parek wae, wis takang Dermayu, hati-hati digaki. Iya, rupane mak liwat ning lebak ini mau ya. Iya, sengkana langsung mencela kemahan. Kenapa? Ya ini karena gagal paham dalam mempelajari ajaran agama
Islam di zaman Nabi juga diprotes. Di zaman sahabat sama, di zaman sahabat setingkatnya Sayyidina Utsman dibid'ah-bid'ahkan. Kenapa? Gara-gara Sayyidina Utsman pengen ngambani kandang onta. Dari apa? Dari Baitul Mal, karena ontane kebak. Akhirnya jare Sayyidina Utsman, ya wis Baitul Mal karena ontane sepirang-pirang perlu diambani. Protes Utsman, ini tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamu sesat, kamu bid'ah. Bayangin Pak, Sayyidina Utsman singgal dina karo Kanjeng Nabi disesat-sesataken ing wong sing ora kenal-kenal acan karo Nabi. Dia ning zaman saking nggak mau. Profesor Doktor Kiai Said Akil Sirot dikafir-kafiraken ning sapa ngaji gak beli tutup bocah ya. Ki nyaran Menteri Agama ki ora ya gara-gara adzan rame kabeh. Oh iya, ini bagaimana apa kan menghimbau, singarane menghimbau kok ngelingaken sedulur sepi kerajaan tenganten. Salah beli ngomong mekene iki, Pak. Salah beli? Benar? Benar. Oh boleh, silakan pakai, tapi jangan lebih dari 100 megadesibel. 100 megadesibel ku semendi sih. Ilok ngukur turung di kaki. Kiki salone Kang Black ki ana beli 100 megadesibel kan. Orang nyampe balung siwidak 70. Iya, berarti 100 megadesibel itu semendi. Yang langka wak sepikir sekene ngeluwihi 100 desibel. Iya. Iya jadi der baik keno. Ini Menteri Agama ini bagaimana? Akhirnya saya buat tuku speaker sepilang-pilang. Ya keberagen toko elektro Pak. Jika mau urip nutuki nafsu jujongan. Nah iya maksudnya ya Surabaya Riyadhan apa maning ning kene Batang Sari. Ya kan mayoritasnya Islam. Mangga silakan dihimbau dari sana kobaka wayai tadarusan cukup sampai tekan jam 10. Adapun yang kene beli kita mah tekan jam 12, tekan jam 1. Ya los Wak, paling urusannya karo tangga. Hari Menteri Agama masa sekedar ngelingakan, ketika engkau tidak menurut juga enggak ada ke undang-undangnya, hanya sekedar ngelingakan. Ngono geger, ini begini nih, wis menengah sampean kader uripe ning Batang Sari. Sepikir makanya ya sekali geruduk boy. Ini bagaimana apa nih? Ya jangan sampai terpancing dengan isu-isu yang tidak jelas. Dia nanti majemani Menteri Agama sahabat Utsman sampai Sayyidina Ali itu wafat gara-gara apa? Gara-gara Sayyidina Ali dituduh tidak menerapkan hukum Allah. Kenapa? Karena Sayyidina Ali ketika akan memutuskan sebuah keputusan itu mengajak para sahabat lain untuk bermusyawarah. Akhirnya, nah itu bagaimana? Nggak ada di dalam Islam musyawarah. Wa man lam yakum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Orang yang tidak menghukumi dengan hukum Allah maka orang itu kafir. Sayyidina Ali kafir jadi. Makanya halal darahnya untuk dibunuh. Makanya Sayyidina Ali matinya dibunuh. Siapa yang membunuh Sayyidina Ali? Apa orang Yahudi? Apa orang Nasrani? Bukan, orang yang hafal Quran. Mung radikal karwek uripe. Karpe ya setingkat Sayyidina Ali dikafir-kafirakan. Ya kan? Dia kenapa ya sejak dari pertikaian awal pada waktu dengan Muawiyah. Jadi Sayyidina oke lah dengan Muawiyah sudah jangan ada perang. Jadi kita berdamai saja. Maksudnya ya wis sing rombongan Muawiyah serog ngirim utusan siapa, engkau sing kita ngirim utusan siapa. Akhirnya teka. Ya golongan bocah menungsa kayak ini Ali itu nggak ada di dalam Al-Quran. Kalau kita ingin berdamai maka kita kembali kepada Al-Quran, kembali kepada sunnah Rasul. Yang Sayyidina Ali Pak sing dikonokaken kiai kene makanya dikonokaken. Kalau Islam pengen tegak kita kembali ke Quran. Ya akhirnya Sayyidina Ali emet mushaf Quran, geletak mushaf sal hadal Quran. Surah bakal pengen kembali ke Quran, takona Quran ya kok. Bisa jawab beli Quran? Bisa jawab beli? Itu loh.
Ya orang bisa dalam makane anak ahlul Quran, saya yang ahli dalam Al-Quran. Masih pinter gak kita karo sira kok. Kita ki lawas karo Kanjeng Nabi. Loh, dari mana Ali? Lihat di dalam Al-Quran, ketika seorang laki-laki dan perempuan dalam rumah tangga kemudian ada konflik, lanange balik wadone purik, kan kono ya. Iya, bahkan di rumah tangga apa jare Al-Quran? Bahud hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, hendaklah mengirim utusan aja bapane aja mboke. Kenapa? Karena bapane makone ngeluni anake. Dah iya tadi nih anaknya kita balik kok nang anak kirane karepe dhewe mabok bae main. Dah jare laporan rabine makono ya. Liya jare sing kene nih ya dudu masalah makonon je anak kirane keluar ngurusi ning anaknya kita bola gawe antem bae duite embuh entok. Akhirnya terjadi konflik peperangan pisan. Makane bahud hakaman min ahlihi wa hakaman min ahli sing pihak lanang ngirim utusan walurat walebe kronologine ki mekene sing wadone ngirim utusan. Nanti biarkan urusan itu yang akan memberikan jalan keluar untuk berdamai satu sama yang lainnya. Kayak lebene ya kudu bisa ngadeg ning tengah-tengah aja pun mau gage pekat bae aja kayang konon. Nah iya kan maksudnya lah setelah Sayyidina Ali menjelaskan tentang kekeluargaan itu, wa amru ummatul Islam akbaru min hadza, perkara urusan umat Islam bertengkar ini lebih besar daripada sebuah keluarga. Masa belum ngirim utusan akhirnya ndelongok wah wong sekian kan sok makonon kader nembe bisa maca Quran karo terjemahane beko wih kampanye mendi-mendi ora. Kalau Islam pengen tegak kembali ke Quran, kembali ke hadis balika boka cira membedal maune hari jauh Ustad Batang Sari Kiai Batang Sari merangsa kita ora doa saking Al-Quran. Lalu bagaimana? Jari kita lebih simpel. Kalau Islam itu pengen hebat, kalau Islam pengen baik, maka kembalilah kepada para ustadz, kembalilah kepada para kiai. Kenapa? Karena mereka yang paham Quran tuh bro. Kamu mau belajar Al-Quran sama siapa? Kalau bukan sama ustadz sama kiai. Cuma di akhir-akhir zaman ini orang sudah melupakan jasa para kiai, orang sudah melupakan jasa para ustadz, sehingga kehidupan kiai dan para ustadz dalam kehidupan zaman akhir kepetik beli kewilang. Perlu, butuh, penting, tapi bapak kawis pragat ditinggal minyak. Ya para kiai ya. Nah iya kiai ning desa mbak ibarat ngal mending sayuran ya ibarat ning sayuran kayak godong salam. Uru godong salam. Ibu-ibu bakarapan nyayur godong salame langkan gulati beli bu. Oh gulati ning warung langkan jangan aja kita gelas maneh dhewe maneh. Ya kan akhirnya godong salame oli begitu wis oli dianjingna ning sayuran digodok. Ya begitu sayurannya matang alhamdulillah. Setelah sayuran kinki matang ternyata sing digulati pertama kali godong salamane. Engko apa, Pak? Ya Allah. Lagi harapan nyayur gulati mubeng-mubeng wayahe prakat wis mateng. Mending buange karo irus masih terhormat balura. Iki buange karo tangan dicewer bisa coba. Nah iya, jadi jangan ustaz kiai di zaman akhir itu kepetik beli kewilang penting, butuh, tapi tidak pernah ada muncul kabar baiknya di dalam kehidupan. Ketika seorang bupati, seorang gubernur, ya kan memberikan tekanan, ini tempat prostitusi, ini harus dibubarkan, ini kemaksiatan. Oh berita ning TV.
metu, ini gubernur hebat, gubernur yang amar ma'ruf nahi mungkar, ini bupati hebat, baka gubernur bupati yang melakukan nahi mungkar berita se-Indonesia weruh kabeh. Tapi ketika seorang kiai mendidik anak-anak kita di dalam musola, di dalam masjid, sehingga terbentuk anak putu kula lan panjenengan sami beli dadi tukang nyolong, beli lok mabok-mabokan. Kenapa? Karena bengene manjing ning tajuk, karena bengene madrasah. Anak beli berita di TV ini. Berapa ribu manusia dicegah kemungkarannya oleh para kiai, tapi tidak pernah muncul dalam berita apapun. Tapi kiai masih santai bae, ora apa-apa, biasa bae kita mah. Tetap nguruki ning anak putu, didik terus. Sekalipun beli pernah dihitung. Makanya hati-hati. Kenapa? Karena Rasul pernah mewacanakan itu dalam hadisnya. Sayati ala ummati zaman yafirruna minal ulama'i wal fuqaha fasayabtaliyahum bisalasati balaya. Sayati ala ummati, kata Rasulullah, besok ning akhir zaman umat ison bakal ketekan salah sawijining zaman ning endi menusa mulai adoh karo para kiai, menusa adoh karo ulama, menusa adoh karo para ustad. Apa yang akan terjadi di saat manusia itu jauh dari para kiai, jauh dari para ulama, jauh dari para ustad? Maka Allah akan menurunkan 3 bencana di dalam kehidupan. Apa jekan bencanane? 1, sayusallituna alaihim sultanan zalimin, akan dipimpin oleh pemimpin-pemimpin yang zalim. Kenapa? Karena kita adoh karo para ustad, adoh karo para kiai. Apa hubungannya jekan adoh karo ustad karo kiai dengan munculnya pemimpin yang zalim? Karena sampeyan begitu memilih calon pemimpin, memilih calon dewan, memilih apapun, ora ilok takon ning kiai, bener? Geus pinter-pinter dewek wong Batang Sari mah. Nah iya, yakin mah urusan politik lah, urusan karo kiai. Akhirnya ya pokoknya mah siapa sih lupai duit ya cocok kita mah. Benar? Akhirnya Anda mempunyai wakil-wakil rakyat yang tidak pernah peduli dengan rakyat. Dia kenapa ya? Karena pilihannya sampeyan kan, oleh duit 1.000. Ya iya, ya kayak lagi durung dadi mas sering dolan orang Batang Sari. Iya calon DPR ya kan. Iya dolan maning teka maning ana wong rajaban melu teka, melu nyumbang ana wong muludan tekakin. Aila kawa. Iya ningan melas temen. Bener beli wak makonanku. Ora bener. Dari sapa ora bener? Ya bener. Lo kenapa? Ya lamun kan ditakoni, kenapa Pak sampeyan begitu dadi ora ilok dolan maning Batang Sari? Kan Batang Sari kan banyak suara sampeyan ki. Wong Batang Sari kan nyocok. Dijawab, yo kita maning Batang Sari ki akeh sing milih sote karena kita nih bayar. Jadi kita mau dituku suara Batang Sari. Arep ngomong apa surat? Makanya sampeyan aja ilok protes wis dibayari, ndak saya sampeyan. Makanya sok rakyatnya pengen apa? Wis ana wakile, arane wakil. Sok rakyatnya pengen apa? Ya nu jekan rakyat mah pengene mangan enak, wis diwakili, wakile rakyat mangan enak-enak. Ya pengen apa meneng? Rakyat pengen umahe bagus, wis diwakili, wakile rakyat umahe bagus-bagus. Yo kenapa? Karena sampeyan beli nurut ning ustad, beli nurut ning beli karep nyocok kiai endi ki wakil rakyat sing gadange bisa ngurusi Batang Sari. Iya kan? Nah makane yung sampeyan ori lok takon gradak grutu karepe ndewe. Ya kayak kiyaine mania sing bener dadi panutane masyarakatku. Ya pun memelune mene wayang kenene ngupayake gebok ngali maning di ACC si proposale yo man. Makane lah apa aja Rasul kan pernah menyatakan idza azamat ummati dinaron wa dirhaman uhidat haibatan min haibatil Islam. Idza azamat ummati, kalau umatku mengagung-agungkan dirham, mengagung-agungkan dinar yang dicari hanya kebutuhan materialistis dan ekonomi, hati-hati, apa kata Rasul, akan dicabut kehebatan Islam ini.
kiai sekira hebat bakal wis ngudak-ngudak proposal omongane ora dirongok nang wong. Nggak ada makan nih. Ya, di dalam kehidupan kita kiai ini sing ajeg. Ya, begitu Anda pemilihan calon pemimpin kita istikharah. Ya Allah, mana yang harus saya pilih? Begitu oleh petunjuk sing Gusti Allah, jare arep sejuta, arep 2 juta, ditambah. Unmong gebok. Mene ngajak na proposal, mene endi sing gede duwe gede mak ini. Ayo jamaah mene. Akhirnya sampean adol jamaah. Akhirnya jamaah weru ternyata rombongan kita je casing didol mak ini. Mak ya makane gula lan panjenengan sami. Sisinya jangan satu utamanya. Kenapa muncul pemimpin yang dolim? Karena rakyat wis ado karo ulama, wis ado karo para kiai. Makane mulailah dekat karo kiai dijakan, ulama dijakan. Aja ado dekatlah dengan kiai, ulama kang ana ning desane sampean. Kadang-kadang masyarakatnya percayane karo kiai ning TV. Kajare kiai ning TV iya sampean kiai ning TV ora ilok ngimami dika kader. Iya, sampean ngotot kiai ning TV begini ngandel percaya kiai ning TV yang berterawih ning masjid kiyen tiga. Iya. Jadi siapa yang harus kita ikuti saja doa melua kiai, melua ustaz, ulama kang ana ning desane sampean. Kenapa? Karena mereka terbukti keislamannya. Didik anak kutu kula lan panjenengan sami sampai blok Lombang Islam kabeh alhamdulillah Batang Sari jadi Islam kabeh. Napa? Jasanya para kiai yang mengajarkan Islam dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Kiai ndi? Kiai kene wasing Islam akan sampean. Makanya ketika Anda menghormati, menghargai kiai kang teka sing kana-kana, Anda harus lebih menghormati kiai kang anak ning desa-desa sampean. Jelas? Ajak walik dadi manusia. Hari kita sing arahan ku sitok kok disambut ngajak salaman kabeh, ya didodokaken ning ngarep kene jabure kene wedang. Ari kiai kene teka dewek, balik dewek, ngaco sampean urip. Ya iya. Loh, kalau dibilang berjasa, apa jasanya Hasan Wahyudin terhadap masyarakat Batang Sari? Apa jasanya Hasan Wahyudin terhadap masyarakat blok Lombang? Siapa yang berjasa? Kiai kene. Kita masih kadar nimbui gini. Ya sing aran nimbu ku ya ora akeh, Wak. Lah ya iya ya bakal kongkon nimbui sepirang-pirang ya dudu imbu nombok. Iya kan saya sekedar membumbui masakan kiai blok Lombang. Ya tapi jakang sampean bisa ngaji, bisa ceramah. Hasan Wahyudin gelem ngaji, gelem kanda, gelem ceramah ning Lombang napa dibayar. Oke? Tapi kiai kang ana ning desane sampean subhanallah terbukti keikhlasan mereka di dalam kehidupan. Diregani orang diregani wis pujaren kono urusan saya hanya dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Harap dibayar, harap penduli kita menguruk tugasnya. Hebat bener Wak kiai model kayak ini. Ya karena kita ini mekonon begini Wak. Nah iya jadi kiai desa bahkan pengajian dewek balik dewek. Tapi apa yang sakit hati enggak, saya biasa-biasa saja. Ya karena ya memang saya siapa? Ya kita nguruki bocah, kita nguruki masyarakat. Ya kenapa? Karena ini adalah perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika Allah menyatakan berhenti untuk melakukan itu, ya ternyata mari jadi mabur-mabur gini. Wis beli menang-menang ning omah. Nah iya kan ya karena anak porsi ini dewek-dewek kon ini. Ya bakal istilah kula mak kiai ku dadi dibagi menjadi 4. Anak kiai tandur, anak kiai catur, anak kiai mabur, anak kiai sembur. Kiai tandur ya kan ya kiai tandur sing menengening masjid, menengening madrasah, menengening musola, menciptakan bibit-bibit baru yang kenal dengan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Ini kiai yang paling hebat di antara kiai-kiai yang lainnya. Bakal kiai catur ya kan ya bakal kiai catur mulai masuk dalam dunia
politik, jadi calon dewan, calon bupati. Harus ada, Pak. Kadang-kadang masyarakat membatasi peran kiai. Ono kiai kanda politik, kiai jangan ikut-ikutan kanda politik, kiai jangan berpolitik. Oh, berarti sing oli kanda politik bocah karepe dhewek bae kono. Bisa, kiai juga harus bisa masuk. Supaya apa? Supaya kula lan panjenengan sami bisa mengangkat aspirasi umat Islam masuk ke dalam undang-undang negara Republik Indonesia. Iya, makanya wis duwe calon dewane ana, dewan kabupatene ana, dewan provinsine ana, bahkan NU wakil presiden. Sehingga ketika mengusulkan untuk mengangkat Hari Santri Nasional berhasil. Kenapa? Karena sesuai dengan aturan undang-undang. Makanya kenapa NU orelok demo? Karena NU mah duwe wakil, ngapain demo? Tangga sebelah kan beli duwe wakil, makanya demo maning demo. Dan makanya Indonesia punya undang-undang, ya kita kalau tidak bisa mengikuti tata undang-undang itu ya kita akan kalah. Makanya perlu anak kiai sing dadi dewan, ya kan? Iya, kiai kene kan ana sing dadi dewan, mau nek kubu kene dadi dewan, ya kan ini PKB. Alhamdulillah kita punya wakil. Akhirnya untuk mengusulkan kepentingan Islam, ya kita ngomong dong kepada wakil Islam nih, Pak Dewan di wilayah sini membutuhkan ini, ada nggak anggaran untuk ini? Kan makonon lah ya, iya makan kudu anak kiai cature yang bergerak dalam bidang perpolitikan. Kiai mabur jangan dia bakal kiai mabur rombongannya kita bermana bermene. Iya, yo kenapa jangan hebat? Ya kan hari kiai tandur marep siapa sing bayar? Iya kan ning madrasah yang kadang-kadang sing tuane ya lakang ngerti ya kaderga patung beli apa beli ya. Nah iya tapi bata golongan kiai tandur selagi nih masih ada duit listrik pengennya dibayari beda gimana? Ya iya ngajak patungan sote wis entok kabeh kan kakana. Ya iya ya kader kaya usah de duit sawung setepak orang mana. Nah iya hajar corona pisan barang waya tuku Orea subsidi durung mudun akhirnya tukune Orea sing 650 waya panen mung parine mung 500. Ya kongkon je Ustad beli sesek ora gasar geser akhirnya ya lak sing ngendi maning masa karang kadar bayar listrik kongkon utang ya bocah dikumpulakan kinang mah Kang Ustad laka duite jadi ancang patungan go bayar listrik pun mapadu seminggu 5.000 akhirnya bocah balik bawa barangan boke mak ge anu je ngajine sakian mah patung je mak 5.000 iki sing wong tuane ki boro-boro seneng boro-boro berak ceplok ngajine ajang kono patung bae je tajukun kok ana maning manusa sing kaya kono kok teka wong iki leban dirang wong dodok kaya seminggu 5.000 ngomongnya ajang ngaji ning ya akhirnya bocah ki korbannya kan bocah ngali maning anak patungan maning ngali maning akhirnya patang tahun orang ngali-ngali ikro siji bae ini ngajinya ngulang ngali bae ngtajukin ikro siji anak patungan ngali ngtajukin ikro pira ikro siji maning ngali maning ikro siji maning ngpaiman bok bapane kaya konon kader patung 5.000 ngancil wa moe bakas saat minggu 5.000 sebulan pira Pak 20 subhanallah murah meriah Pak. Sampeyan wong Batangsari mangkat masar sepedene dititipaken ning penitipan bayare pira Pak 2.000 bareng masare nggal dina sebulan pira 60. Oh dadi larang regane sepede bodol karo anak tuh ya nembe tak hitung karo sepede tuh dalam maning tak hitung karo uyu maksudnya dihitung karo ya sampean bakal meng terminal pengen nguyung gelati WC cur pira securan kira kadang-kadang bayar minggu dan ora iya ora ya kayak ini ya istri kan si ora ya
menusanya kayak kono. Itu kan dia sing ngaran kiai sing ngait pengen kepetik beli kewilang. Butuh. Tapi begitu selesai dia dak ada. Yo musaki Surabaya titenan. Wong Lombang arepan gawe omah, marek yang kiai kula ku je badhe damel griya je kiai. Bagusnya dinapa? Wong bengen mah takon dikit wae kaya wong sekin badhe geratak-geratak bae. Wong ben metakon pripun je kiai lamun dina Kemis aja je dina Kemis mah larangan tahun dakin ki tahun alif bakal tahun alif ku larangan tahunnya dina Kemis boleh dina Kemis kok karena larangan tahun lamun kin sih je Pak kiai je tanggal kin aja pun ku tanggal 6 ya dihitung ku tanggalnya ki balungannya ki balung 6 bakal balung 6 kualangan. Oh berarti bakal balung 6 ku je ora kanggo dudu ora kanggo lebay kapan ya Kang bakar pen nganggo balung 6 nggo gawe rajeg bari awet rajege lah wong tua bengen konon ngitung ku ki gawene dina kieu wah kuno je kiai nekine ku je sing ngendi dikit je kono kiai wis Cerbonan bae wetan kidul nekine dadi pojok wetan kidul jam pira esuk ya wis kiai kon nenek sekalian ditongakaken dari tukangnya aja sing blaika ora iya akhirnya kiai ini teka menyane disulet tumpenge di terakaken donga Allahumma bari pada selamat sing ngawit awal harapan neki kiai dundang prakat neki kuratak batane dipasang waya mengduwur munggah suhunan begitu waya munggah suhunan kan marak maning kiai munggah ke jam pira dina apa je kiai munggah ditung sing pas ternyata dina Jumat yang sing duwe hitungan kiai aja esuk ya engko munggah tes Jumatan kan ya kiai aku belajar hitung-hitungan wah bari ajarak-arakan pas Jumatan sesek ndelengane oli ngitungnya sapa mau nek nah iya bakal kiai sing pegang hitungan dia nokakan aja esok mah keganggu ning Jumat jadi pasang wuwunge entas Jumat jam pira setengah loro munggah wetan kidul kok timbang ning lakine karo rabine kok diunjukaken tekang dhuwur diadani itu bidan abid apa nih makanya gak belajar. Loh kenapa? Karena sing arane adzan bahkan ning tanah Jawa bukan hanya sekedar panggilan sholat sampean urwe adzan ka bakar sholat bahkan ning tanah Jawa subhanallah adzan bisa multifungsi bisa jadi zikiran bisa jadi amalan ketika adzan dibaca Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar 1000 asyhadu an la ilaha illallah 1000 asyhadu anna muhammadar rasulullah 1000 hayya 'alas shalah 1000 hayya 'alal falah 1000 la ilaha illallah 1000 dah baca Kang santet sehebat apapun lebur wae ditabrak ini oh ya iya jadi adzan ning tanah Jawa bisa gondonga tolak bala terbukti jangan pernah dibuktikan kapan zamannya Syekh Syarif Hidayatullah waktu zamannya Masjid Agung Cirebon dihajar santet racun menjangan wulung pada waktu menjangan wulung adeg ning memolone Masjid Agung Cirebon ngeltokaken keringet bakat keringet menjangan wulung netes nibani jamaah tewas netes maning jamaah tewas Syekh Syarif ya langsung ambil komando santri ngapa wong pitu ngadeg bebarengan azan wong pitu azan bareng Allahu Akbar bleduk menjangan bulu konon cerita memolone melesak dicandak ning Ratu Banten nyimas kawunganten makane benjang ning Cirebon masjid laka memolone tapi bakal ning Banten memolone umpak loro jare mun mahunu nah iya tapi sampai sekarang masih ada adanya sok bokat teling andel teka amang Masjid Agung Cirebon bakal dina Jumat adane wong pitu ketemu karo rombongan kun masa saat maning kingki konene nah iya makanya belajar bro nah iya yang namanya adzan itu bukan hanya sekedar panggilan sholat begitu tekan tanah Jawa diolah diwaca ping semene dadi mekenen diwaca ping semene dadi mekenen terus apa lagi jangan adzan juga bisa untuk tolak bala
anak angin gede arep mancing menglombang diadepe Pak Allahu Akbar adzan gebok angin kublisita ya sok bae adana dikit wah adapun dikane keleb yang bohon mah ya tapi ya terbukti Pak banyak yang membuktikan itu ya jadi anak bencana bisa diadani anginnya melayu ya anak umat kebakaran bulat-bulat ngadap salah siji Allahu Akbar adzan salah siji bae gini oh nenek terus ngaji ning kene ana wong kebakaran jare Kang Kiai uji adzan kabeh lah ka wong gawa banyu lah ka wong yang pragat wae aya konon salah sijine enggak apa adzan kok genine re kono sirami angger wae sing penting adzan yo genine mari ya sampeyan sapa iya karena bacaan itu bukan apa menjadi hebat bukan karena bacaannya tapi manusia yang membacanya yang hebat ari bacaan yang pada ora Bismillahirrahmanirrahim Nabi Muhammad priben bismillahirrahmanirrahim pada Sayyidina Ali pada Kiai Said Akil berarti bismillahnya sama enggak bunyinya sama apa yang menjadikan berbeda menusane ya bakal rombongan kin sing baca bismillah ya segala rekane dikamu baca bismillah ya bisa zaman yang bismillah tambahan kulhu palak binas munini anteng bismillahirrahmanirrahim kulhu paling mentok bayarannya berkat sebuntel ya kenapa ya karena sing baca bismillah model kayak gini tapi sok sing baca bismillah orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala bismillah sepisan dibayarannya mobil masa aja kan sok bokat beli mantel calon bupati kakak ning kiai assalamualaikum kiai waalaikumsalam napa anu kiai kula ku arep nyalon bupati nyuwun pendongane kira-kira kita ki dadi priben carane masyarakat pada seneng ning kita kiai jokot banyak canda bismillahirrahmanirrahim dinung pragat inung sukiki muter ning kabupaten begitu perakat dijampi dinungi muter pemilihan meledak dadi balik maning mobil hiji bismillah apa yang menjadikan bismillahnya itu hebat karena kedekatannya dengan Allah hari bismillah rombongan kali itu makanya aja belaga-belaga wong urip ya iya pun mau daung waca kitab tentang fadilatu ayatul kursi orang yang membaca ayat kursi semua setan ketika dibacakan ayat kursi itu semuanya hancur lebur musnah setan apa saja dibacakan ayat kursi itu kalah benar yakin temenan nyacak durung aja ngomong bakal durung nyacak bokat walurah ayo kalau memang iya begitu terus digawa nang tengah-tengah kuburan walurah terus tukang kana dewekan terus blok-blok setan terus diwaca ulang-ulang qayyum dudu setane sing layu sing waca sing ngaduk apa ayat kursinya tidak hebat bukan ayat kursinya yang tidak hebat kamu yang bacanya yang tidak yakin dengan apa yang kamu baca aja maning ayat Gusti Allah aja maning Al-Qur'an sholawat saja ya kan sholawat kan Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabb alaihi Allahumma sholli ya Rabbi sholli begitu diwacakan kin wah setan belek setan yang klepek ampun orang ya iya siapa beli maning diwacakan sholawat setan belek setan engkek blubugan kabeh ngapa karena sing waca Kang Ujang Bustomi serak Bustomi kene sing waca malah digeguyuning setan lagi apa-apaan sih bocah nah ya iya jadi yang hebat itu adalah orangnya kenapa hebat karena kedekatannya dengan Allah Subhanahu
makane para wali ngajarakan ke adzan diwaca ping semene konen dadi mekenen diwaca ping semene dadi mekenen. Jadi adzan bisa kanggo donga keselamatan. Contohnya aja kan, contohnya wong Batang Sari Blok Lombang bakal arep memangkatan ado rombongan sedurunge mangkat diadani dikit. Misal arep ngaten penganten. Benar? Karena gawa rombongan pengantin dau metu up menang ning lawang dikit terus diadani supaya apa? Mangkat selamat balik. Maka sing beli ngerti ku menang. Mun marep pengantinan diadani bari apa sih wong pengantinan diadani? Adzan di sini bisa jadi doa keselamatan. Ya iya diadani membawa asma Allah Subhanahu wa taala. Jadi adzan bisa. Jadi adzan bisa nggo tolak bala, bisa nggo nolak santet, bisa nggo donga keselamatan. Bahkan adzan bisa kanggo wong kerancingan jin gitu. Misalnya ana wong kesurupan, sot popo canda ning kupinge adzan, Allahu akbar Allahu akbar Allah eling. Ya tapi aja padu adzan bae belajar dikit. Oh mantos ngaji ning kene ana wong kesurupan, mene tak adani kita blaga bocah. Hati-hati bokat jine galak kok metu sing kono nampak ngadani. Latihan dikit cari kiainya, kiai ngamalaken adzan kanggo ngusir jin ki ping pirang wacane puasane pirang kan ana konene petunjuk kiai kanggo ngusir jin mah puasane semene dina adzane semene diwacane ping semene terus bakal nyacak aja karo wong anak-anak. Wah karo saka karo keluarga dewek dikit bokat beli mandi ku blisin. Iya nyobain ku bokat anak diantara keluarga sing lagi kesurupan sok adanana mari beli contoh aja kan contoh ya rabine sampean sing gawe tesuk merengut bae nyentak berarti kerancingan kun. Da iya esok-esok ditakoni wis mateng dia sekali mateng dadi akang nih kok arep mangan berarti kerasukan jin kunku. Nah priwet, nah ngelingaken nek adanana sro. Begitu wong wadon lenger sing guri candak sak Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mari wasro. Ya paling resiko lah berangkat diadani balik wong edan. Nah iya kenapa ya karena adzan di tanah Jawa ini bisa untuk itu makanya diwaca pinggir aja karena ada rumus ya itu ilmunya tuh ada rumusnya. Bismillahirrahmanirrahim dibacanya berapa, la ilaha illallah dibaca berapa ya, la ilaha illallah lam berapa, alif berapa, lam berapa, ha berapa, lam ku 10 sing di jakang lam 10 alif ba ta sa jim ha kho dal ro ja sin shin shad dot to do ain ghin fa to ka la lam itu kan memang 23 dudukuan wa rumusnya ku rumusnya sing ndi jek kan rumusnya sing abajadun bakal lam ku 10 bakal alif siji la ilaha illallah pirang bacane minimal 125 itu rumus wa bakal beli ngerti rumusnya meneng sakane kok tapi usah belajar dikit bakal sampiane orang ngerti wis kari turu tanah baik wis kenen umpamane sampian ki lagi sakit begitu sampian lagi sakit marek meng dukun bisa dikemeyak dokter pak iya marek emang setelah tekan dokter kan dicek tekanan darahnya berapa ya degup jantungnya berapa larane apa bu anu jedok atis baka bengiku endase puyeng jora pating krengap nod-nodan apa maning emok teka je dok segitu waduh jong ngrengabek ah jora. Iya akhirnya dianalisa dokter ya wis bu sampean penyakit kian ke obate cek obate kian sing gede-gede diinum sedina ping 3 kian sing cilik-cilik diinum sedina sepisan wis baka sampean beli ngerti tentang dosis obat balik ke kamu makari dinum
Jokun masuk pinter, begitu tes berobat dideleng obat. Dokter kipriyen ari sing gede-gede dinung sedina ping 3, ari sing cilik-cilik dinung sepisan. Salah dokter iki. Kewalik paling sok hebat manusia gini. Makanya ada wong wiridan bismillah diwaca ping semene la ilaha illallah itu enggak ada. Belajar yang sampean gitu tuh dokter menang. Ono ajari dokternya dinungkin sing gede sedene sekali dinung. Oga waras kuno beli salah dokter akhirnya diwalik wah. Sing cilik-cilik dinung sedina ping 3, sing gede-gede dinung sedina wis aja boro-boro waras beli mati gak untung tiga. Di sama pikiran juga seperti itu. Ya kan, ya sing aran zikir iku sebanyak-banyaknya. Ya kuon mah arane zikir, bakal ana hitungannya kan arane wirid. Wirid ya beda wah. Kenapa ada hitungannya? Karena ada jarak yang akan kita tempuh. Mendi ya jarapan mengkalen tambo Batang Sari kalen tambo berarti 30 kilometer. Udah 30 kilometer mong jak kita mah 30 kilo kok pengene 40 kilo liwat oli sewo onenek. Jadi hitungan itu adalah batas yang akan kita tuju, batas yang akan kita tempuh. Berapa Anda tidak akan pernah tahu kalau Anda bukan yang membuatnya. Kenapa la ilaha illallah diwaca ping semene? Kenapa subhanallah diwaca ping semene? Bakal beli ngerti meneng ngaji ini durung ado be blagai dadi ilok iki. Ana wong gawa tasbih tuding sirama gawa tasbih karo Gusti Allah ditung-hitung medit temen siraku. Ya dudu urusan medit memang ana hitungane. Subhanallah diwaca ada rumusnya. Ngendi cek silakan dibuka di kitab Syamsul Ma'arif. Ya itu namanya rumus abajadun. Onene perkaliane pira dipingakeun enggak blenger mangsa burung mak tiga malah dari turutana bebak ngantos magrib subhanallah sekali ilmu wis keponon be ditung orang apa kader tiga wiridane bari ngantuk kader ka. Iya Gusti Allah ora rewel baca catet be karis iman mengoli rolas. Iya mana kakene ngantuk ana catet tenang mana catetane kabeh kader ka. Kader itu menusa sing nyatet dika makari sungsep bening kene. Iya makanya wis ya nanti bisa aja takon nanti sing bener karo sing bener kok engko ka wakau wonge wis tekan ning masjid kabeh mah engko ke malaikate weruh ana regana rupa bocakin ki bener kini semene milih ya gini sembayang dibalike nggawa sendal anyar coret gini. Siapa yang akan mencatatnya? Itu malaikat bukan manusia. Ini kan sing gawe repot kan wonge melu nyatet. Ora sah sembahyang kaya kono, ora diterima. Darani sing nrima bab butuhane dhewek nganan. Gak bisa. Tugas kita di alam dunia ini lakukan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Udah lakukan aja. Diperintah sholat wis kari sungsep. Jampine jangan kok jampi mah sing penting ana ngadeg ana ruku ana nyungsep pragap. Ya kan apa maning? Awal dari perintah yang paling utama dan pertama apa? Menjalanakan dikit. Sepira hebat jampine nyeracat apal kabeh ora ilok sembayang hebat beli. Ngebati leban ngerti, Pak. Tapi bagian jampi beli bisa, donga beli bisa, tapi wekel mang masjid sejen wana catetane rapore. Nah ya iya, makanya sing penting teka ning masjid. Yang mbene aja kongkon niate wis niat pakai sing penting teka, rep sirep sedakep jampine riang ujare ning wong ning ngarep sedakep krekep pragat tuh. Membaca Fatihah beli bisa tinggal kali rongokaken nih membaca Fatihah. Waya rokok jek kang wis hari hajar subhanallah subhanallah subhanallah. Pinggira setamine imam. Onene di piping telu durung pragap imame tangi jikane durung nutugakan konene ubek-ubekan Pak. Barang imam zaman sekin wis mancing tol bakal imame was. Apa maning rong minggu telung minggu maning wah imam sebuah tantangan besar gitu. Hari sesuai dengan syarat rukun ditinggalakan jamaah. Waya bulan puasa.
Begitu bulan puasa terawih, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Sok dinakun jamaah yake iki ne cowong separo. Dah iya, ya kenapa? Begitu sampean meningar ora krungu ningguri makeger suwe ji mamkin mah. Sukiki mangali tajukan gelis disiran kana. Ya imam kan pertaruhan di suwe-suwe jamaah hilang, digelis iyong tetap salah bae. Salah Pak, dipercepat bakal urusan cepet Pak. Subang ki kalah saing karo Dermayu. Bak urusan terawih. Kenapa? Karena ning Dermayu dua imam terawih 23 rakaat 6 menit pragat. Hebat itu mah. Itu bagaimana saja takon bagaimana sih penting terawih selesai kita Mas. Ya bakar mengurusi omongan yang wong wa aja maning kunting kate ustad tingkate piye yen beli dikritik Kak. Nabi be dikritik Bang. Sampai pernah Nabi Musa kan sing dihadapi golongan wong Yahudi. Kritikannya kan tajam-tajam. Isun gelem ngandel nih Gusti Allah ki Musa, bakal kita bisa dalam Gusti Allah. Lan nu'minu laka hatta narallaha jahra. Saya tidak akan beriman kalau saya tidak melihat sendiri itu Tuhan. Bayangin wong Yahudi. Makanya Nabi Musa pernah ngadu karo Gusti Allah, Gusti kula ki nyuwun. Lamun waca yang waca apa, lamun diri dan pingpira, lamun tapah pirang dinaika. Apa Musa? Isun jaluk kira-kira kaum isun aja ngritik kita. Jare Nabi Musa, saya minta ya Allah kaum saya ini jangan pernah mengkritik saya sebagai nabinya. Apa jawab Gusti Allah? Simple. Hadza syai'un lam asna'li. Ini adalah perkara yang belum pernah saya buat untuk saya sendiri, kata Allah. Wa kaifa asna'u bika? Bagaimana saya bisa membuat untuk kamu? Yang kita nih bae ora tegawe jekunku. Maksudnya ya aja maning sira nabi yang Gusti Allah sering dikritik. Iya beli Pak. Nah, iya begitu anak donga beli dijabah mbu priwen Gusti Allah ora dijabah candongannya kita. Ayo ya beli aja maning sira sa Musa kader nabi yang Gusti Allah yang dikritik. Malah ana sing glendang bae tiwas kita ki Gusti kurang sepirane sembayang wayo bulan puasa wiridan beli pegot puasa Senin Kemis kita sing ibadah semene Solo te angger melarat bae harikan sing ora sembayang acan suki. Halo? Iya, maksudnya ya makanya jangan pernah takut dikritik. Aja maning tingkatnya kita Ustadz Kiai orang-orang biasa Nabi Gusti Allah dikritik. Nah iyo grebyo udan mating celetik jaga tapak udan baik. Ayo ya beli. Begitu cabut udannya ketiga panas terus sampai tekang banyu garing wabe sawai garing sumur entok banyak kiamat Gusti hari makinin modele makin. Ayo ya beli. Akhirnya dipaini Gusti Allah sedina udan sedina beli. Sedina udan, wah wis leglok jaga gesir. Jadi selama ini kebijakan Allah selalu di Gusti Allah dikritik, ya itulah yang menyebabkan kita hidup seperti ini. Orang cocok bae karo Gusti Allah. Makanya susah kan ya memang susah maju. Orang bisa maju itu karena ada sesuatu yang ditakuti. Amerika bisa maju karena wedi karo Rusia, maka Amerika mempersiapkan dirinya. Cina bisa maju karena wedi karo Amerika, maka Cina mempersiapkan dirinya, membangun ekonominya, membangun senjatanya, membangun masyarakatnya. Iya kan? Korea bisa maju karena ada negara yang ditakuti. Indonesia kenapa boleh maju? Orang wedi siapa-siapa Pak. Indonesia mah karo Amerika kecil Amerika mah. Apa sok bokat menganggel Amerika ngajak perang di Indonesia? Ya berak wong Indonesia. Loh kenapa? Ya wong akeh wong nganggur jajak perang. Dia wong nganggur diajak perang ya keberaken mah. Zaman yang diajak perang membela negara, diajak demo kader dipai sega sebuntel karo duitnya 50 ngakak sih. Iya, dan kenapa kita nggak bisa maju? Ya karena kita ini bangsa kita nggak ada yang ditakuti. Orang wedi karo negara, aja maning negara karo Gusti Allah lebih beti.
Maka nih kula lan panjenengan sami dalam kehidupan ini. Nah, kembali kepada para ustaz, para kiai, supaya apa? Muncul pemimpin-pemimpin yang adil. Kenapa? Karena ketika memilih pemimpin berdasarkan mufakat para kiai, ini yang menjadikan hebat. Kenapa Demak Bintaro itu menjadi kerajaan besar? Karena yang memilih Raden Patah untuk menjadi raja itu para wali, para kiai. Kenapa kin jagat remuk? Karena kiai ini beli melu-melu. So ketika ning wilayah Batangsari masyarakatnya semuanya patuh kepada kiai. Setiap calon kubu marakan nanti. Ngarakan nang kiai, jangan kiai dukungan. Oke, siap saya dukung kamu asal sira sing bener mimpinnya. Beli bener demo semasyarakat kabeh. Apa beli gentar kubunya? Sehingga kebijakan-kebijakan kubu ini nanti bisa diarahkan oleh para kiai. Kenapa? Karena kiai sing milih. Segini kan beli pada karena PDR, ya akhirnya remek wajah kata. Nah iya, bukan hanya pemimpin yang zalim yang akan Allah turunkan. Apa? Yang kedua, bala dari Allah Subhanahu wa taala, apa? Yarfa'ul barokah min kasbihim. Bakal diangkat, dihilangkan barokah saking pekayaane kula lan panjenengan sana. Bagian duit oli ake bae ora barokah, angger kukut angger peraka. Iya, bengen yang wilayah Batangsari, Blok Lombang panen setahun sepisan ora. Bengen. Tapi kan pari kan masih akan ning gudang sampai tekan panen mana. Napa barokah. Tapi segini panen pindo bisa ping telu, beli mancing gudang, ning sawah, masing sawah wis dilelang tok. No iya, oli akeh pekaya wis oli akeh bae pekaya. Alhamdulillah. Tapi angger berangkat. Kenapa? Karena duit Jerman. Maksudnya duit Jerman Jepang ya dijejer-jejer angger dewek beli keduman. Ndak iya son laris, sotingan laris. Tekan omah embu mentik duit. Kenapa? Diangkat barokah saking Allah Subhanahu. Kenapa? Karena kita ado karo para kiai. Ado karo dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bengen wa bakat dipai utang. Baka utang apa ngomongnya Kanjeng Nabi? Na'udzubillah ya Allah. Aja sampai kita utang. Maka Kanjeng Nabi kan ngajarakan doa, Allahumma inni a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari apa? Dari terbelitnya hutang. Jadi wong bengen wa wong Islam Kanjeng Nabi, para sahabat, para wali, para kiai baka utang ngucapin na'udzubillah. Barang sekian wong utang ngucape alhamdulillah. Alhamdulillah di ACC disiraning Bank Syariah kacirah. Iya. Nah akhirnya wa subhanallah. Terutama bocakan kasing kudungan. Ya kadang-kadang wong lanang ora. Ya kenapa? Ya karena wong lanang memang ora tugasnya loro duit. Ada pun yang lebakana kurang. Ya akhirnya kan kaya ning kanane gak terpaksa dengan ora. Karena kebutuhan tidak mencukupi, penghasilan suami sekian, saya butuh modal baru, akhirnya daftar met kudung ya daftar utang kok mingguan baik kudung mau raja iya panci nih ya panci mah Senin kaji ora iya kemise Bank Syariah. Akhirnya putek-putek dewek sing disalahkan angger laki nih. Iya beli mau ngarepan ngomong beli wani dugale mentok ora nafsu. Akhirnya harus ngomong-ngomong priwen akhirnya kan nembang baring cerit-cerit laki kaya kucing kering awan turu bengi mlangkring beli mikir rabine pusing kenang utang setor bangko liling lagu anyar wak dan mani ora kan blek dudune kok nah iya ya kan kon ora kan ya sing ngerepe blenake urip dadi wong susah kayane ora betaning umah yen dina Kamis sorene Juma ditagi setoran bang
Kita menjadi lagu akan jergah dikasih wat gimana sih wat kalau tembangan enggak. Iya. Jadi orang dulu menjaga barokah dari Allah Subhanahu. Bagaimana cara menjaga barokah? Dekatkan dirimu dengan para kiai, dekatkan dirimu dengan para ustaz supaya uripe barokah, beli pegot-pegot rezeki ini. Ya wong zaman bengen yang uripe barokah. Wah. Ya segane wis mateng, gula tilawu langka, mudun mengsawah, tapakan sikil sawah masih akeh lawu. Bener, Lurah. Subhanallah, ana betik, ana sepat, ana boncel. Iya, barokah. Wah. Zaman segitu. Boro-boro tapakan sikil sawah berkat ilok laki wakit. Ya. Nah makanya kula lan panjenengan sami menjadikan barokah. Bahkan pengen urip ya kula lan panjenengan sami barokah karo para kiai bisa aja kiai anak-anak kiai sing ana ning mari kita hargai, mari kita hormati. Ya iya sekalipun kiai mau ora ilok jaluk dihormati kiai kene nang pujaren kono kita mak kepoko sing ngomong kiai kene aja wani ngomong hendak kita sing ngomong tuman manusia kaya kene kiai kene sing ngomong konen protes masyarakat ki. Santri jo kongkon bayar serok kiai kene sing ngomong protes kita mah balik nges kene serok protes menti serok. Tuman manusia kaya kene niki Pak. Kita iya semakin jauh daripada kita diangkat barokah, hilang barokah uripe sasa bae dongol metu sengenge panas, dongol bulan dia tambah panas, Bro. Masih sok ditenana, panasnya sengenge masih bisa ngaup, Pak. Panas bulan arep ngau bening endi nyembu jo priwe nawite bulan ku panas ya serep bae titenan dongol bulan tanggal pira cek ini tanggal 11 ada panas bliwa bulan serep arep ngau bening endi bakal lebakin bareng motor wis patang bulan beli di story jatuh tempo tanggal 11 apa beli pikiran yakin man dadakaken urip gampang setruke kunang getak-getak bae sih makanya wong kaya kenen kongkon wiridan ning omah wiridan itu di rumah yang paling baik ning omah sote sampean wong sugih wiridan ning omah adem dari wong sing akeh utange kongkon wiridan ning omah boro-boro khusuk lagi ilung lu aduk hakiki kayane mah ayo serok khusuk beli serok. Yang ada model-model kayak pun bakat apa ngono Gunung Jati, Gunung Sembung, ora sempat. Kenapa enak adem karena melaka motor utuk-utuk. Ngono nang kono saya utuk-utuk motornya paling mau ngarep ngombai banyu. Tapi serok bakal ning omah. Utuk-utuk kayane Mas las gini. Makane dibangun dalam kehidupan kula lan panjenengan sami parak karo parak ya supaya terlatih dalam kehidupan yen banyu wudu ya sing akeh waca donga pun mau banyu wudu sing akeh ngitung ya serak bakal banyu wudu ya nawaitul wudu al rafil hadasi asqari fardulillah bismillahirrahmanirrahim kakemu terus mbasuh rai siji loro donga wajib dihitung pun membasuh tangan tur siji loro telu membasuh kuping siji loro telu palingan sing wudune betika ora donga ngitung dongane siji loro arep balapan layu tar wudu di kaki lah maksud di kaki ya sing aran wudu iku awal kita mbasuh donga kan begitu cur mbasuh tangan ngantangan sira ki aja gampang celepat-celeput endeke wong lamun bisa gawe buah ya karo uang begitu kekemukem cangkem sira ki aja kake ngomong aja rerasan bae ning uang bakal ora penting cangkem menengah kiraku pun bakal kemuk siji loro la ilaha illallah. Kenapa? Karena ado karo kiai. Makanya para karo kiai supaya apa sih ngawit banyu wudu kula lan panjenengan sami didangkani memang kudu ping telu masa kadar telu biar kudu dihitung klalen konon ya ora watengan tangan sing bener mata dirau pita mata encang aja padun deleng paduan bae ka bang deleng paduan bae tutupi kekine kene kono
Nah iya, karena ada saking para kiai akhirnya barokah diangkat dening Allah Subhanahu wa taala. Duite akeh, hartane pirang-pirang, tapi uripe ora tenang, jebak-jebak bae, kaget-kaget bae, nggal dina leo maning leo kongkon jebeli-geli setruk wong kaya kene iki. Maka dalah temenan digemegembuyuk. Maka supaya aja diangkat barokah akeh akan ibadah barokah kenawak kula lan panjenengan sami karo para kiai karo para ulama. Ya walaupun kiai-kiai ini mangsa ngomong apa? Tolong hormati saya sebagai kiai. Mangsa biarkan saya yang ngomong di sini. Karena mau Pak singaran kiai kepetik beli kewilang. Mbak ning janganan ya kaya godong salam dicewir baik Kak. Nah, iya bahkan ning dalan ya kan bahkan ning dalan sing aran kiai kaya slender Pak. Maksudnya slender ya kan sing ngawit dalan bubrak sing tekan dulu kualat ku slender ya kan giles ratakaken watu teka sapa maning sing giles slender maning pasire teka sapa sing giles slender maning aspale teka sapa sing gawe rata sing gawe halus slender. Bayangin Pak slender mola sing ngawit 0 sampai dengan ratane dalan, tapi begitu dalane wis dadi alus rata mobil pesanter-santer motor pebalap-balap slender pengen ngabluli coba. Ya sok Pak kiai sing didik kiai sing nguruki kiai sing ngajari begitu anak kiai metu ngarep pengen nyalon kiai apa nyalon-nyalonan coba Pak pengen ngabe bluli kiai. Nah makanya kula lan panjenengan sami urip barokah ketika kula lan panjenengan sami dekat dengan para kiai dengan para ulama barokah uripe ya sing aran urip barokah jakang sing aran urip barokah wa sing senajana katone ndekem tapi masih bisa gegayem pun barokah wa simpel bae kan iya katone ndekem tapi bisa gegayem uripe katone glang-gleng tapi mangane lawu den-den sing ora barokah mawa menggaweni tetul kaya kitirang unjal-unjal engkak-engkuk mangane antar lawu kerupuk ya nah makanya hati-hati diangkat barokah. Kenapa? Karena jauh dari para ulama jauh dari para kiai. Maka ketika sudah jauh, kenapa diangkat barokahnya? Karena orang sudah tidak akan memperhitungkan dari mana dia mendapatkan harta, apa dari jalan yang haram, apa dari jalan yang halal. Mereka sudah tidak peduli. Bukan dengan serok takon. Ibu-ibu sekian masih anak beli sing takon. Begitu wong lanang tekan nggak buat duit, wong wadon duit. Ada nggak yang bertanya, Kang duit sing endi? Anak beli. Lah, kasih penting duit lah pokoknya. Lah kalah ketakon ya malah bakal teka beli nggak berduit beli di sapa-sapa acan ayo ya beli enggak iya orang sudah tidak mempertanyakan wong bengen wong wadon bengen subhanallah tekan nggak berduit dipertanyakan ini uang dari mana duit bayarannya sampian saya tak kena ngapa kinana satos saya nggak mau anak-anak saya dikasih dari uang-uang yang haram wong bengen yakin mau ya batik iya anak BNTP ke semono sawah amba umai gede motore bagus oli bantuan ki malah berak yang delok-dok beli rebut saking beli kemarin nih kaya masalah kini balura saya nih sudah kaya ya sawah kita wis amba motor duwe masa kita uli bantuan kian salah nih balura tolong dihapus ganti dengan yang lain anak sih mau konon balura hebat kaya lamun anak lah ya iya pun masugi sawah amba motore bagus gelange rembel malah ngantri ning kantor pos ya kalem blisin iya kalem blisin malah tanggane punya pak metuku lagi apa ji ya Allah kaji pisan kira peduli nggak yang enggak yang ini kan bagian saya bukan begitu itu adalah hak-hak fakir miskin akhirnya akas yang beli kebagian karena apa singkune aku masih doyan akhirnya sing salah kalura saking lurae dakun madulure pun makun salah maning lurah daripada
Pak, siapapun lurahnya dalam kehidupan bangsa Indonesia, saya yakin lurah itu pengennya seluruh masyarakat kebagian. Cuma permasalahannya kan data ini yang membuat tuh bukan lurah. Lurah kuis menyeleksi, kin kuis sugi, coret, ganti ras ini, rangda orang duwe sawah, kin ganti kin ganti kin di data oleh lurah, kene diajukan ke sana. Yang ternyata bakal dulu rezeki ini mbak hilang maning ngarane di kaki. Iya, ya Pak Lurah, lurah paham gitu nih lebak ini. Lurah berusaha untuk bagaimana orang yang miskin ini kebagian. Ya tapi ternyata yang nasib Pak. Kayak dikannya bising nerima pun mau roli ku KTP dicangking-cangking galana wong HP delengan nomor kita anak beli konomnya yang HP ini siapa begawa yang bakal nomor kun mau nendong oleh abang ya abang KB wis bloli berarti kunku yang salah siapa ya jangan salahkan siapapun sing aran rezekiku sing bagi Gusti Allah ya tapi sesuaikan dengan haknya saya berhak enggak untuk mendapatkan ini ya kan ada wakil bupati atau wakil gubernur kan ya kan dikembalikan ini salah nih data nih loh ya kenapa salah ya bayangin data yang muncul itu kan data dari 2015-2016 di data masyarakat Batangsari tahun 2015-2016 masih miskin ya masih yang anaknya udah daftar TKW ya anaknya nembe daftar TKW 2016 2017 terbang duit metu 2022 wis 5 tahun nih ngongkongnya ya wis duit sama duit lektor nah, akhirnya ada kerancuan data ya tapi ini kan terus dibenahi ayo sedikit demi sedikit yang data uang publikasian data bebek Pak kayak dikannya sing didatanya ya orang terang-terangan sawah duit 5 hektar ngakunya 100 bata mong sih bayar pajak dia sing KB heki ya akhirnya kacau dalam kehidupan ya kenapa karena kita tidak mau terbuka kenapa kita terus berbohong karena mulai ado karo para kiai ketika jauh dari para kiai jauh dari ulama jauh dari para ustadz diangkat barokah dening Allah Subhanahu wa ta'ala yang paling berbahaya itu bencana yang ketiga apa wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman ketika umat ini manusia rakyat ini jauh dari ulama jauh dari para kiai keluar dari alam dunia tanpa membawa iman dan Islam na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik aja sampai kayang mengak sore pribadi yakin wis pragat hadis ki ora ya ya sing aran ngaji kan sahadis saja kabeh-kabeh wae iya kan telu yusallituna sultanan zalimin yarfa'u baraka min kasbihim wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman ini bencana yang paling fatal mati orang gawa iman lan Islam ya aja sampai kayang bisa jadi ya akeh kan ceritane wong sing maune bener waya mati kelekek orang gawa iman ya siapa aja kan ya kan anak korun terus apa maning anak sak laba pirang-pirang mah ada kudu ngelatih cerita di kemana ngomong Batangsari makanya barokah karo kiai barokah karo ustaz supaya Pak muncul pemimpin-pemimpin yang adil ketika engkau dekat dengan ulama ketika engkau dekat dengan para kiai yang kedua kembali diturunkan barokah Allah Subhanahu wa ta'ala ketika engkau dekat dengan ulama ketika engkau dekat dengan para kiai engkau keluar dari dunia ini dengan membawa keimanan dan keislaman menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai nafsul mutmainnah lir kaya dene dawe ketua panitia mau ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah syaratnya apa jadi nafsul mutmainnah kang diundang dening Allah Subhanahu wa ta'ala syaratnya radiyatan sampeyan kudu seneng dikit ning Gusti Allah terus mardiyah kok Gusti Allah seneng ning sampean maka angkat tanganmu supaya Allah turun tangan
Jadi cara nih, dekatlah dengan para kiai, dekatlah kepada para ulama, itu yang menjadikan kula lan panjenengan sami bisa keparak maring Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kin mas sampean arep omong terus-terus beli-beli kita mah harapan wisan kin kira. Iya, dados jare bahasane wong kanda mah kupat pirang-pirang kupat beli nyusul kupate wong Jagapura, bokat kula wonten salah lan lupat kula nyuwun den pangapura nggih. Saking kula semanten nyuwun agungenipun pangapunten bilih wonten kelepatan atau kekurangan sekalian dongaken nggih. Ayo monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'ul lillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا بشكرات الموت ونجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم انزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بجاه سيد البرهان إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا دعاؤنا كما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Semanten mohon saking kula kurang langkung nyuwun agungenipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.